Droe jih. Nah, ban teuma nyang ka leupah jak keu riwang, nyang ka leupah cok kon pulang. Nyang keu nyan jih deungon tameulakée beujroh. Gét meunan tulak gantoe ju laén, alhamdulillah lôn ka meurumpok saboh jawaban nyang tanyoe berarti. Gét lanjut ju tulak gantoe nyoe. Jroh, terima kasih, tulak gantoe meuteurimong. Silakan, Cik Ru. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saleuem nyang mulia keu ureuëng droe teuh mandum. Uroe malam hana pré-pré tapeugah masalah teuntang seujarah Aceh kan, tameudoa bak Allah. Uroe ngon malam Aceh nyoe beubagah-bagah merdeka dan nyan lamiet-lamiet nyang ka na-na Aceh beuicok keudeh, iba keudeh blah deh laôt bak bandum. Nah, ban Teungku meutuah. Nyoe ka lheueh geupeugah lé gurée geutanyoe, na kheueh Teungku Agam Ataullah, tameudoa geuhnyan beuseuhat sabe, beutrang mata geuh, beutrang até untuk geupeujuangkan Aceh nyoe beumeurdeka. Na eu Teungku, kiban seumangat ngon seujarah Aceh Merdeka. Man tapeugah seujarah Pancasila kon hana riku. Maka jih nyan mulai singoh malam nyoe nyan ka jeuet neupike ju nyang na partai lokal, partai nasional ipeugah inan, nyan ka jeuet neupeusé ju, neubungkôh, neutiek lam dueng keudeh. Nah, ho lé ilée-ilée ju keudeh. Nah, sabab ka lheueh tadeungoe meunoe, nyan kheueh nyang peureulée bansa Aceh. Nyan kheueh beurati awaknyan adalah lamiet-lamiet Jawa. Maka jih dalam hal nyoe, geutanyoe ka tateupeue dan ka lheueh geupeudeuh bak Allah Taala, bahwa sajih dumna keureubeuen ureuëng, tameudoa bak Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah beugeubri syeuruga, bahwa sajih tanyoe nyoe geupeudeuh bak Allah Taala, ureuëng nyang hana gét até, nyang keuhianat keu bansa, akan geupeudeuh bak Allah Taala. Nyoe ka geupeudeuh. Dan rakyat Aceh mungken ka lheueh neueu dan ka neuteupeue bak até ureuëng droeneuh mandum, soe-soe lamiet Jawa nyan ka na bak até ureuëng droeneuh, nyan seucara lagée Teungku Agam peugah, nyan meuseu na teungku-teungku ceuramah singoh bak Jumat, ataupun bak laén nyan ka jeuet neusék ju, neuyue peugah teuntang seujarah Aceh beumeurdeka. Ban supaya teuh geutanyoe mangat tateupeue seujarah indatu teuh kiban huköm lam nanggroe. Ban. Jadi, dalam hal nyoe, nyang pat Teungku Hos ka geutuléh Pri Aceh Merdeka singoh, nyan tanggai 27 buleuen 11, nyan sama-sama tanyoe tapeujuangkan nyan keuwajéban dan hak tanyoe, supaya tanyoe mangat taboh sistem-sistem blah deh laôt. Umai peugah nyan ngon Kadang duek-duek na asai hana paih tinteung saja ju keudeh mandum. Ban. Jadi, han jeuet tabiarkan lé leubeh tuha bak adoe bak tueng teungoh. Nyan, 20 thon ka lheueh ipeugét lé pui peugét ideh bak rumoh buluk, bak rumoh brok ideh. Iwoe u Aceh keunoe, ka jak that tubée, ka jak puplueng-puplueng poto wali, ka jak puplueng-puplueng bendera nyan ka igabong ngon bendera merah putih. Man nyan pane na kon lagée buet-buet Yahudi nyan. Hana jiteupeue sapeue. Dumna ka korban ureuëng ikoh jaroe, ikoh lidah. Mantong ipeungeut bansa Aceh, biet-biet awaknyan lagée bijée PKI bandum. Maka jih talakée doá bak Allah, nyoe teungku-teungku mandum lam gampông, mulai malam nyoe, meuseu na acara nyoe beukayém neupeugah teuntang Aceh Merdeka, nyoe insya Allah hana treb lé tanyoe ka merdeka. Nyan ban. Maka jih lagée Teungku Agam Ataullah peugah saat nyoe, Meuseu tanyoe ka kong tabeurjamaah ngon seujarah Aceh Merdeka, nyoe teuntée saja teuntra-teuntra FAI nyan ka itong keudroe. Nyang wahai peue nyang tapeugah tanyoe berarti hana tapatéh lé. Peue nyang ipeugah jih hana tapatéh lé. Nah, jak peugah nyan mabariam Pancasila bék neudeungoe lé, bék lagu ban ibi gaji 5 juta ureuëng droeneuh. Nyan meuaneuk cucoe neupeulara tikoh nyan ka abéh. Nyan hana lé teungku meutuwah, kan? Adeueb that ka ureuëng Aceh disiksa lé awak Jawa nyan. Maka jih, nyoe saban-saban tanyoe tapike, beusaban-saban tameutijik-tijik ata geuhôi nyan supaya mangat meuhase tacok. Nyan kheueh na bak bansa, bak rakyat Aceh mandum, bak tanggai 27 buleuen 11, nyang pat ka geutuléh göt. Dan ka lheueh geupeugah lé Teungku Agam, nyan efek tuléh Aceh Merdeka Teungku kan cukup brat. Nyan ban cukup brat nyan. Nyan cukup brat. Maka jih jinoe ipeugah lé awaknyan, soe tanggong jaweueb? Ma nyang ka ipoh nyang ureuëng dum meuribée soe tanggong jaweueb? Na tanggong jaweueb awaknyan? Nah, maka jih nyan ineuk peubalot tanyoe mandum, geuneuk cok mandum-mandum hareuta geutanyoe inan lam nanggroe, geuneuk peuplueng, geuneuk ba keudeh blah deh laôt. Nah, maka jih nyoe kheueh uroe singoh tanggai 27 buleuen 11. Nyoe Teungku beuyan neuyakin lôn ngon droeneuh mandum lagée nyoe neutem peubuet, nyan donya akan ibeudôh, kan? Akan isaksikan berarti nyoe Aceh nyoe pingin mat keudroe teuh tanyoe, na beundera droe teuh. Nah, dan le that nyang laén lagée gurée-gurée peugah tanyoe, nyang jeuet tapeubuet lam gampông, nyan ka jeuet neurok ju ngon kiban cara, itanyoe teutab dalam peujuangan Aceh Merdeka. Seukureueng-kureueng jih lagée Teungku Agam Ataullah peugah meunoe, nyoe teuntra-teuntra peujuangan Aceh Merdeka beujeuet kheueh ibaca, teuntée na acara beujeuet kheueh ipeugah. Lagée-lagée Teungku Agam peugah meunoe, nyan insya Allah tanyoe ka hana treb lé ka merdeka. Tanyoe sabab nanggroe nyang meuatô, dan nanggroe tanyoe nyan adalah tanoh aulia, tanoh ureuëng keuramat, mangkayak cuca-cuca bui pai Jawa inan lam nanggroe. Hai ka meusiseuk ék dikoh, man pane na lom bak meutuka jih, ék dikoh, ék asèe inan mandum-mandum. Ha, jadi singoh tasijok keulayi ngon ka merdeka, tarah beugleh mandum-mandum, nyan insya Allah akan lahé peumimpin nyang beriman, nyan lagée heuet geutanyoe, lagée nyang ka geupeubuet indatu tanyoe, nyan tanyoe cukup mulia dalam nanggroe. Hana saban lagée undang-undang awaknyan, nyan undang-undang peue ka iubah. Nah, Pancasila ipeugah, ma undang-undang tanyoe pane na lagée nyan. Nah, maka jih ureuëng Aceh nyoe beubeutôi-beutôi paham, beubeutôi-beutôi istiqamah untuk memperjuangkan nanggroe teuh nyang ka ijajah buet awak blah deh laôt. Mungken meuseu tanyoe nyan tatem peubuet saban-saban, nyan insya Allah lagée Teungku Agam peugah meunoe, nyan hana treb lé ka merdeka. Maka jih, tanggai 27 buleuen 11 nyoe tanyoe hak tanyoe nyan, nyan kheueh bak na bak tanyoe lam até tanyoe maséng-maséng, nyoe beuneupatéh lôn efek lupa raya. Nah, kadang cero nyoe peue nyoe corek-corek, corek-corek ka lagée ureuëng éh labée, nyan bagi awaknyan. Bagi awak nyang peureulée keurusi geuneuk peugét asèe-asèe ju inan. Ha, geuneuk peugét eumpung dikoh ju inan. Mangat geucue-cue makanan inan, pajoh-pajoh meutroe gaju. Nyoe han jeuet tabiarkan lé Teungku, nyoe harôh tabasmi banmandum, man sigom Aceh, mungken Aceh nyoe ka seujahteura nyang lagée tanyoe inginkan. Mungken éknoe geumantong nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat tiga treuk keudroe neuh. Cék Roh mantong istiqamah sampoe uroe nyoe, lôn na lôn meuhaba ngon padub-padub droe ureuëng di luwa nanggroe bunoe, alhamdulillah. Geukirém saleuem keu droeneuh Cék Roh dari ureuëng nyoe, apresiasi nyang paling lambong keu droeneuh dari bansa Aceh nyang na di perantauan. Gét, terima kasih. Tapulang mi keu droeneuh nyang mulia Teungku Agam Atallah, na watée mantong, teukiban. Lanjut nyang mulia. Teungku Agam, buka. Oke. Ilôn nyoe pih payah lôn treun, host. Na kegiatan. Oke. Jadi kan, poin jih meunoe. Ureuëng Aceh uroe nyoe hana peue yo. Sabab nyan kon bansa Aceh nyang yo-yo. Sabab nyang tabela nyan keupeuntengan bansa, harta pusaka, tanéh teuh. Pakon yo teuh tanyoe tabela rumoh droe teuh. Atra droe dan peue droe hana talupa tagoe. Pakon yo nyang keubeunaran. Kon tacari keubeunaran tanyoe. Nyang tapeujak adalah tabela keubeunaran, kon mencari pembenaran atau keubeunaran. Ata beutôi, ata sah secara Islam, sah secara hukum internasional, hana peureulée tayo. Maka ureuëng Aceh beubeutôi beubeubeuhe bak geubela droe keudroe, kon tabela gob. Nyan poin nyang phon. Poin nyang keudua, wajéb teudong jamaah rata gampông. Meunasah, masjid, wajéb peugah Aceh Merdeka. Hana soe tham, sabab watée geupeugah haba pih hana tapinjam babah gob, watée tajak pih hana tapinjam gaki gob, watée taduek hana tapinjam lubo gob. Peue kheun punggong. Jadi ureuëng Aceh beucerdas. Meunyoe keureuja peue kheun ngon bahasa gob, nyan lôn ulang-ulang. Keureuja keras, keureuja cerdas, keureuja tuntas dan keureuja ikhlas. Bèk jak mita péng lam peujuangan. Nyang keulhèe, jamaah nyang teubeuntuk nyan beuna nyang soe koordinir, arti jih na teungku imum. Sabab geutanyoe teungku bunoe payah tabeudôh ikeue nyoe. Bèk lagèe ureuëng biasa dong ikeue, beuteungku dong ikeue. Na peungaroh inan. Sabab inan geulindungi lé malaikat, geulindungi lé Allah, geulindungi lé banmandum bansa Aceh dan na wibawa. Teungku payah dong ikeue, hanjeuet geuh nyang geujak, hana nyang bèk roh lôn, ilôn hana muphom politik. Meurunoe. Ha, nyan keuwajiban. Ha, nyang keulimong, banmandum para jamaah di Aceh nyan bèk sagai-sagai peutoe droe ngon nyang kheun istilah Teungku Lopeh peugah. Bèk jak meuhidang bak khanduri gob. Ha, bèk na toe keunan. Taanggab laju nyan teungoh diteut sie bui, teungoh dipanggang bui. Bèk lé tapajoh bui meuasab nyan, bèk tatubèe lé geutanyoe. Bah jak syara droe awak nyan. Nyan geukheun. Nyan arti jih geutanyoe ka tapeudong huköm Allah dan ka tapeujak huköm sosial. Peuputôh hubungan donya akhirat ngon awak nyan. Sabab awak nyan hana meuseutia ngon bansa droe, tapi meuseutia ngon bansa blah di laôt. Nyoe peureulèe, sabab sabe geutanyong peue solusi, peue solusi, nyan lé solusi. Meunyoe solusi luwa nanggroe, hanjeuet peubuet lé ureuëng droe di dalam nanggroe. Solusi di dalam nanggroe hanjeuet peubuet lé ureuëng di luwa nanggroe. Nyoe peureulèe, meunyoe na asab pasti na apui, meunyoe na apui pasti na asab. Harapan lôn watèe tapeujak nyan banmandum bèk kareuna ilah, bèk kareuna rupiah, bèk kareuna dolar, bèk kareuna péng, tapi beu kareuna Allah, beujeuet keu amal ibadah, beuikhlas. Keureuja cerdas, keureuja keras, keureuja cerdas, keureuja tuntas, keureuja ikhlas. Meunan nilai leubeh kureueng, teutap seumangat dan istiqamah. Insya Allah, in one second, in one day, we will got to be free. One day, we will got to be free. Oke, lagèe ilèe, ilôn payah lôn treun, lôn lakèe meu'ah, ka pasti na nyang kureueng berkenan di hati ureuëng droeneuh. Hana peukara, meunyoe ureuëng droeneuh peujuang, tapi nyang peukara nyoe watèe deungoe lé lamiet, bah di haba geutanyoe nyoe bah intat bak majin. Sabab awaknyan na ma, na jin dan majikan jih lom. Meunan nilai leubeh kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet, berhubung Teungku Agam ka tutup mic, jadi taputa keulai lom surat peunyata Aceh Merdeka bak ureuëng Aceh. Surat peunyata Aceh Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya. bansa laén? Dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu? Deungon nyoe, kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat mulai donya nyoe dudoe. Keurajeuen Beulanda na kheueh kuasa aséng nyang phon that jak cuba-cuba jajah kamoe. Watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe bansa Aceh deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe? Ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggris The London Times, uroe 22 April 1873 ka meutuléh, "Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peujajahan modern ka geutanyoe deungoe ka teujadi di pulo India Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang keudong nibak bansa Eropa, ka geupeutalu prang uleh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh Sumatra." Teungku host dong lakée din. Bansa Aceh, keumeunangan nyang putôh that. Musoh Aceh kon ka talu mantong, teutapi ka payah plueng bandum. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, bak uroe 6 Mei 1873 meutuléh, "Saboh prang nyang meulaku darah ka teujadi di Aceh, keurajeuen nyang mat kuasa ateueh pulo Sumatra rot barô. Uleh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalaih uleh ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté, dan teuntra jih ka jiplueng bandum pula pikui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet hanco meuledak. Keujadian nyang di luwa adat biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok an uleh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Serikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang ade, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 26 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uleh Beulanda jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai teuk peue nyang uleh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon Masa Nyoe. Saboh prang nyang peujajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan, siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh bak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyan geusambong trok an watée geujak prang donya.